theddrem akka sliɣ-awen-d akk. Ih a yemma, nekk bɣiɣ yelli-s n Lḥusin, bɣiɣ ad tt-aɣeɣ. Ḥemmleɣ-tt. Ih, ulac akk tin ara tebɣuḍ armi tebɣiḍ yelli-s n Ḥuta. Très bien, voilà. Acu tt-ixuṣṣen? Tesɛa lqedd, ṣṣifa, tazyen, rnu ḥemmleɣ-tt. Ah, yemma, yekfa lqedr deg uxxam-agi. Gar baba-k d yemma-k ara d-tiniḍ awal-agi? Ẓer acu awen-d-iniɣ ihi? Ihi nekkini, ad zewǧeɣ, ad zewǧeɣ. Ad tzewǧeḍ, ad tzewǧem akk. Ad tzewǧeḍ, ad tzewǧeḍ. Terram axxam d axxam n mariage. Ad tzewǧem akk. Tubbit ad teddu, kečč ad tzewǧeḍ, ula d nekk ad zewǧeɣ. Acu d-tenniḍ? D aɛraq i d-treqqeḍ. Wellah ar d ad tzewǧeḍ akken ilaq. Ar d ad tzewǧeḍ s anda akken ur d-tuɣaleḍ. Ansi-ya déjà, cwiya kan. Ah, ha kan ih. Ur d-nniɣ ara Ḥlima, ur d-nniɣ ara, ur d-nniɣ ara. Zewǧ. Ur d-nniɣ ara, kem ihḍer, ur d-nniɣ ara. A Mḥend, tenniḍ-as i Mhenna azekka nruḥ ar ɣur-s ad d-nexḍeb? Nniɣ-as, ih. Azekka ad nruḥ ad d-nexḍeb i mmi-m Mḥiḥi. Yernu akken i yehwa. Ahan daɣen, amek akka akken i yehwa, amek akken i yehwa? Aqcic-agi ilaq-as lexdem ddunit, neɣ ala? Ilaq ad yezweǧ, am netta am tezyiwin-is. Ur m-nniɣ ara ad ibur. Yernu, siwel-as kan, bɣiɣ ad hedṛeɣ yid-s. A Mḥiḥi! Mḥiḥi! Anɛam a yyi. Ay a mmi, yeḥwaǧ-ik baba-k. Anɛam a yyi. Ama anɛam a baba, ad d-tiniḍ. Anɛam a baba. Azekka ihi ad tzewǧeḍ. Ih, ad zewǧeɣ neɣ ad zewǧeɣ? Ad tzewǧeḍ sin iberdan. Akken i k-yehwa a baba, lmuhim ad zewǧeɣ. Yah, wagi am d-iniɣ wellah ma yesɛa laman. Ixṣer, a Mḥend, i tewɛreḍ i ssuq. Tixer-as i weqcic ur tesqerqir ara. Ih, ad yezweǧ, yerna ad yexdem axxam, yerna ad igerrez. Yehwa-yak kan ad xeddmeḍ akk tigad-agi. Ẓer acu ak-d-iniɣ, tura azekka ad tzewǧeḍ. Bḥala qɛed iman-ik. Qɛedeɣ iman-iw. Fhem-iyi-d d acu d-qqareɣ. Mačči d aqɛad ad tqeɛdeḍ dinna. A yemma, yemma. Ɛni tɣileḍ ur yesɛi ara lḥeqq? Yesɛa lḥeqq. I tura, keččini mi ara tzewǧeḍ akka tura, ha? Ini-yi-d ma ur txeddmeḍ ara, acu lmeɛna i tesɛa? I tura d awal tubbit ar dagi ad terbuḍ laẓ? Tɣileḍ d baba-k ad k-yesɛi ciṭu n ddunit-ik? Ha? Ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tgerrzeḍ iman-ik. Ad d-taf ad tečč, ad d-taf ad tels, ad d-taf ayen i s-yehwan. Ay, ur tqelliq ara a yemma, ad nebnu axxam. Ulac ur t-yebnan i tezyiwin-iw. Win yebɣan axxam lɛali, ad ikuli, ad ikufri, ad ipanturi, ad imucki, yella dagi Mḥiḥi. Neɣ a Ṛebbi nneɣ. Melmi akka tettkuliḍ neɣ tettmuctaḍ keččini, ini-yi-d? Yeshel, ih, yeshel. Ma truḥ tubbit, nekk ad d-regguɣ, nettat ad tbennu. Aha tura, ad d-yefk Ṛebbi lehna.